Injection nawi kwlwkjak. Aborokno chwng awareness ma tongnai. Abono chwng siklarok batai ma phainai. Chini siklarok tabuk bachaui chini upcoming generation ni chwrairokno chwng ma phunuknai. Ang kha khaio, iya thansani khorokno yachakma bagwi chini Tiprasa dopha tei chini kwrwikha. Chwng mwthangwi ni sopai tongo. Aboni bagwi norok oro kebo kesu ta uansuk di, Tipra Motha ADC o power phaima bai simi chwng chini pura chwng sason mankha, chwng kebono chwng ta uansuk. Omo wngkha chini semi final. ADC election wngkha chini bagwi semi final se. Chini final buphuru 2023. 2023 hwnkhe chini final. Abono paithak khe Greater Tipraland hwnkhe Greater Tipraland khe chwng trophy tisanai. Jephuru final o paikhe chwng tamo khaiba trophy tisalaiya diba. Chini trophy hwnkhe Greater Tipraland. Greater Tipraland trophy chwng tisana bagwi jotono bwkhao abo chwng ready ma tongnai. Final hwnkhe 2023. Final. Pating Debbarma, Debbarma, State Secretary, Central Committee. Tai bwskango chini State Secretary, chini borom gwnang Rajshree Bikhola. Tei bwskango chini babu kotorno Bangkha Bikash Deb. Tei oro joto manjak phainai chini sikla, tei ani sakchalai, ani se kusu, ani damani dama. Norokno ani kira, joto kaham, tei paipla kha. Chwng saimano, bai thanai, Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. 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 Lai thangnai 6 tarik, tai 10 tarik, chini bagwi belai no nangkukmani din. 6 tarik o chini chwng chongbari ni tei chwng jotono vote rwlaiwi 10 tarik o chwng kwplai wngwi tabuk Tripura hasteo ADC haphang Tipra Mothani oro sorkar achukjak tei government form khaijak. Aboni yagulo chwng jotono Tipra Motha jaga jaga thangwi bebak jagano thansani khorangno khnamani pore chini thansani khorangno yapri wngjak. Chwng Tipra Motha jotono obo ani sosiniya, mono ani sosiniya, phiya obo chwng joto pal khe chwng Tipra Mothano yachakna bagwi chwng Tipra Motha tabuk issue khaijak. Obo saboni twi twi no joto saimano chini bubagra, chini Maharaja, chini Maharaja Sri Sri Pradyot Kishore Manikya ni bisingo chini Tipra Motha thansani khorangno tisawi, Greater Tipraland ni khorangno tisawi, bini hai no jotono o thansani khorangno yachakjak. Jaga jaga Tripura o, para para Tipra Motha, jaga jaga Tipra Motha ni kwplai wngwi tabuk saro khaijak. Tei chwng oro jotono saimano, chwng tini, chini Jampuijala District Community Hall o achuklaijak tamni bagwi siklarokni kaisa executive body khlaina.